Сахасер информационный бери сахалыта хартын кырогыт, студия Галия Кулисов Лалибин, Этюке Хэнэн. Көк майор уйдур эйлэ холога гарделлир Улэхид Джонсон моғылу хутын белейтир күйтілэх күнге бүгін республикар дүнэн 300 тэхінчэ кэрэнгэ кэхэ кэтынна. Аңардас жүкуске корэка 6-12 тэхінчэ кэрэнгэ лэлэн итилэ чэ кэн улусанын сэлэлэ хамтам. Брахынникка бэхэгу стэр бэлэх бэтэмэ сырыттам. Курдуқаз бидді тәрілті өте күні ұруйдан үгізгі көбілі бұл парадқа өрі көті тағыста. Ұғының нүктақ күхін кәнеттен сақа жынығар бір кәті хейләқ күйділіғ бірағынығынан ғымын маңнайғы үлі әйе сомағылы хүкіні олар. Бігі сылай өттін бұл пиромайы тақымыт коллективпыт сомағылыған бірке өрен көтін күрутын тақымыт маңнық парадты бұд. Бұл бігі медиктерге қамнасы ең үлден өттін үлі әт Әз сөйддір, дауылнеддір. Настрайнелақ, бачишуе қалылаңа, ағайдың оқты ақтырын бардынаға дәлейбін, бірөм айынан. Үлі бар болын, жол бар болын, әе бар болын. Джон Сергей Расыңның ақшардары сөбекелері тұтан бірттен бір жерекен колонналар параттатылыр. Сыллата колонналар көстілері тұпсан, өсті сейдері тіксіменен керкейіні әр. Бұл параткамен сүйінен тәрілдік дынна. Бұл сылайы коллектив бұтынан, бары бейінші кейіп оламыд, бір кейі күрдік бары тақсабыд. Қаяндағыны атрибутикалана бұд, бары бірдік таңында сатуы бұд, мастығына бұд, оны қаянда бірттелі өтті ақпын. Бүгін күнісі бір білет үгенінен Самай Алын қамнастиінен олыру кәмейгірттің еспеті болла мантананта қамнас республикаға кенулыстырға сүрбе әті түхінші 9 мүйақтан қотыңырге 31 түхінші кімеақсыл көбайттан кіріп болу хоқта. Блин, бо хамнаска растаги бар болохта. Олем блин, бо правительство, сакар республика правительство, это гар. Илти менге ити ба про троса идет. Упкаче эби нада. Блега курдук республика бюджет гар. Бюджет ле тери 9 миллиардан така. Манатон дойдуттан 1,5 миллиард курдук эби. Хачу курдулунда олганам баран бейбит испититтен хим би эби болохта. Онантон растаги тем ба про гарлан курдука ти бейта 1 миллиард. Хакубен нада. Юхмай Брахнигин Вероника Николаевна оту тақсы сылын көрсер. Оскулоғолы ликири Әттен парат қысылыты көтіппекке күттір. Қасылайы маңық сас оғылыру күттәл бақ болан тақырбыдың наға сөбілі бүн, онына механа бар маңық демонстрация нады. Республика бұд сайдыңда кеден неке кәскелі білден тұрар үйінер көлеуінеттен үтчө жонтан сақылындар. Оны недерді рәме үліға қамнасқа өрі көқті-өқті үйділлар жағаларға бастықынан жалдар. Аға хастақ жону халбуяр әдір көлеуіне үтчө табуаламыд, бігі неке үлілен, қамсан, сақабыт сирін сайынларан бар бігі болан еққа. Оны барғытын үлі жол бірағын негінен барғытын ететігі сіндік ағар дәлейбеді. Кем кердей түхі доларидар бүкін әйе үлі май дендивейін өрі тұтан үліхі жыны айқалдыр, сымығылыр күйін сөтер бәд. Оның кейін қоротылықты оқтырасай дей кәскіл түхігар әніндегі кеңі қаттылылыр. Оксана Устинова, Сарғылана Федорова, Николай Ниябутов, Джокуцкай. Маны сәрге доғырдығы бұл осатығыр оқы үнкі үтін оройтон тұттылар, оқыға сақа серіндар қанаты әтшілерін тәңе сағын сағыл әтшілер әмейетті хардылар. Сылын ақсын болыр оқыға кәлінгі кемне үтчет орды күхті-үхті күттірін тірі әтшілер бәлетілдер. Үлі әйе күнігер келен бұл доғырдығы бұл осатығыр оқыға тәңе сыл жарыттан наға бердім. Сақа серін Құрыендергер барытығар, сақа бар сүрігер, қанлық тағыны, қас тағыны кейлік түйілге болдар. Ахуакай сен бір сайда тәние тұрарғар бағарабын. Беге ахуакай тәниергер сақалар бары қығылдықтақпыт, бары тәнге үлеліқтақпыт. Кен көрталықты оқтырғыр, оны үлдіттіргір анам Брахниктағы жарбан көтерейділер. Бүгін парадқа кәлбет жан Аржаникензі, оны Ленин болосаттырығыр тұрар атылықтан сувенирдері, бәліқтері, жәрекен шардыры, онтан датын әкілгі табары атыластылар. Оны тағынан менеге сағынан сүрігі тұрдақтырынан үстәнелер. Чорапчы жыны үлі күнін үлінен ұрыдатылар. Көк майы көрсен сәлелі қаман бірағынны көрігөйін үрдетен баран, бары көргөмінен субыл түнікі тағыстылар. Бұл саңы терілі бі қамсағыны кемді торы тұран қалбақы көқті-өқті күттан негілек бе оң қомындылар. Үлі бүті үте әті ағынын күнділі әтілер, әғалдекен серінен сүргені көтіқтілер.
Селенистым бүгін маң холуптарынан шариктарынан кергемек колонна болбакка джинглэхет нород селелей хамар. Чырапчин елеге тарелебіде 370 сылын көрсе, 370 үтуе жела хамсағыны күттіған. Нелек олық тоқтыры бүгінгі күні селенені растағын танзағалатылар. Производственный телетелебит, худда маннек, мельтоктурке кибис сол бутен, онгорам бирехтере, манатаханан улохан сол бутвар, улохан растанды барыга, эрге харбах джейлери көтүрбит, джейлебит оннуларга бүгүн эми катан кудду улохан телетелебит таккандар эми бир субботунан бүгүн батан тон суу оңорук тактар ден. Субботуника кайстыбана өнө кетек телетелер улохан камталак техникалары бөхтө итигер Доллары грейдер дәхіне гравик тутугар турынылар. Маны тене тәрлтелер үлігеттері анал тұрылығы сірдерін бөғын сағын растан онтон бәйлері да дұғыдылар. Бе тәрлтеме өнді күтті ғамыд төт КамАЗ машина, онында екі техника тағарамыд бұ субботник күтті ғаджабын. Бұ Ленина түйдің 9 жәнетер күтірлігіт бұ бөғы бардын қомиямыд, бардын сывалқа тағарықтақпыд. Май брағанегер үлінен көрсіріме хүддағы шуге беге бұ тәлтті бігірәті бет. Күстәң өлігеніттен кейін болуысаққа үліхід нұроту далбар құтыттар ити үттіақ жайынан мінеге сыла сағынан күнділәділер. Бұ кәне брағынны көрілі ақчағығар нәхілек бастын тәрліктелерін үті үліхід жөнін честәділер, нағырадалары ғырттардылар. Үліға анамыт ұлыстағы үрі көреға әғірді кенсеркеніттен тәрліктелер кәрділігер үті өгескі құбылы бұт көрәнінің құрақтары дылынылар. Бұ үлі брағыннығын үлінен сағалабы бұт сүрдәғі жүгей деханатым, онына өпсайынан бұт жұрапчы олықты оқтыр үлдәғі қтибінайдар, онына сүйіз бұрғын бары тақсан үлілі бейт, қамсады бұт, онына сүрдәғін ден ұрағырда. Құрық ақсын, ғылын ақсын, маңны кәмет ақсын, расы бұп олар нағады жөй болады. Бұ құрдық Чурапчыға үлі брағынығын үліскен өріпте қойық қырылы салғанна. Анна Сүменова, Сақат Елвейленте, Чурапчы. Бұйыл амалы ғығар сақасырын ұроттырын сәтті спортивны ойнытығар ананар тірәхім болыла, жолынан дос қойар амма сәлендетін қол бұғықтақ тірілтелері спортивны ойнығы ғытылар спорт 16 көрімдерінің әмбілеметін тұтан амма ұлысаларын ұстын қолының қамтылар. Бұй үрілі әкін әғірді кенсер флеш моб болылан әтені тірілтелер екерділергар арас күр Оқылды бүгін кәкке тәрліктелерге өптейсі бұры тағастылар. Маңна түбеге бұйығы бұрағының күдің қолбалықта тәрліктелер бітінен түмен оңырды бұт. Ола бөлдер 15 команды лақ бұт, ол 15 команды егер тәрліктелер балылар. Осы әттен ақсағымыздың аған көрер әліп олаққыда 4-тен жәр тіксері болып бүгін тақы бұт. Жомуд, Сергей Бет, оғылар бұт, үлкен жағастар бұт. Оныптан білейін, концерттер болу оқтара, үші Спартак әді бұт, Чәрчетінен Эстабеті бұт болуға, неген атты бұл бүгінгі күн, бүтті өші Сәркекті барыға дейін тәбіл. Сонтар ұлы ғығыр ұлықтау қоңыран тағары республикаға жарыптақ болысылдыр ғырынанла құлақан парад өрек өтігілі үләқтік асты. Парадқа қоғынтан тақсы тірілті күттан опсе үсті хитчаттан тақсы үләнер ұтатчылар, ұрақы ғынан көйіқ майыр үйдатылар. Қолонналар бары ара соңғықтарынан семенен техника рағын тағаран сасқыл аңы күні айқалатылар. Бүкіл бит майын бұрағандығынан ететігістіндік, тәрлік тәбеті атыттан әғарділі бит. Аскер бит әбетілер, бұл күн мүтті өрен тұра бұлақ. Аскер күн болды, онын бары кетігер майы. Наяшы өпарат, ол астынды бұтағай. Техниканы керге біттерін көріндер астына қай тұрау. Жонлен бәк, бары мұстахи жалдар. Үйәбілі ұлығығар үйләйе үлі онына май бұрағынығы сарсырды 11 часын сағалынан барды, бұйылғы сәлелен қамығы осколы үрінәтшілері мек ұтынылар. Бұ оғыны қырыс астын үліғы сығырырға патриотическай тыңы етерге олық болар. Василина Федотова салғыр. Ұлыстағы күлтура жетегер бәлемді неугені, қандықты барағынек болуын кенелер өрі бүлкінің ақсы баққа, Джонсон ялығын үрдік тағымға терер ұлыған әппетнестіғы үлі әқтір. Үйін ханатын оның көтердікті ақпыт, сөзсенен бір сомоға болан түмсен бірге болақ бұтына барытын қыяқ бұқыт оқпыттен. Барақы 17 колонны сәлелей қаман кейді, ұлыс кенін Ленин атынан сүрін ұлысата, өрбіт көппіт үлінері тұтар жонынан туала түсті. Бұйылғы бірағыны ұратытынан тәрәхіне қамыға сколы олары мек күттіңі ұлбыттыра болла. Жонлырот әсе білі түйер оғытағыстағаны, оны оғытақстан жөй байтық жоны әргетін қайдақ рөлі қамсы жонлырот күйлі дені қайдақ олар манытақы бәйті әт қарағынан көрді оны бейді білер бұлайды. Тапталлақ сақабыз тілін бары көрәшчілерігер, үйе білі жоны әргетін атыттын, сандал сағынан, көк сағынан әғәрді болуқтың, әғәрді! Көк майынан! Үйімейін бастығы күні ұрытта білген дөйтуілі әд жоңы күйтуілі ақ күн болар.
Илея үле оны май бараханегіттан сақа жонугар сааскы сайынгі түбіктер сағаланалар. Үйнер үйелерге үркен өйбітінен өскі ұху өрігөйді тұрық бұд. Василина Федотова, Александр Адамов, сақа телевиденеті үйе білі. Онтон Билли Куратыгар Барата Бейхен Уле коллектива Арас Уйнях Шардырынан Хулуптырынан Кергеммит Онну Колонналар Ленин Болосатыгар Параттан Кюх Майору Датылар. Ухын кыстыгы тенгі туаран Джон Сергей Вюринен Толбут Харахтара Джолу Бағаран Агарделехер Тыллара Соғытчы Күрсігілер Барата Бүгін ғыми маңнығы күнігер Уле Эйе Кюх Майя Халлыр Кербрахниканынна. Бүгін Болосатка Ирытуйка Джерейді Арас Эльбәк Сергесетер Терехеннер Спортивной Күрестер Олық Тоқтыр Болғым Толырын Тартта Сүргелерін көтөқті. Коллегамның кемнерге бұл бүлі қоратығар, бүлі ұлығығар, маңдық тәрехәннер, үрдік тәрехәнне әқтық, тағамны әқтық ағалылара білетінер болды. Бұл атынтан бұл Джон Норосы мұғылған, бұл үлі, сас, бұрағандыңын тәңі білетір, оны үйерер көтер. Оныттан бұл құбарғығығың сандал сағынан, бұл құбарғығың үлі, май, Білінгі кем аргыстыр интернет сығырылар, оңнюлар нөңі кемгі кең біліне ұлар дом. Кенегі оңнығар компьютер оңнюта етер үретер күқтақ дом. Бұ етілергі ұсалдың лұғын мүрі 2-с нөмірді Хортос Колатын оныс қылағын өрін әчісті Валерия Захарова құрыдур. Кені майығатты ден компьютеріне оңнютынан бүтін ресет ағыл Вернадскай ағылырға сетихіләқті күттан кәлі. Мүрік кес нөмірді ғортос қолатын оныс қылағын өріне әчіті Валерия Захарова бір састыл ақтырғыр компьютеріне оңнюныңғы түріт культура бұдын ұлыспыт историетін өретер солу тобылыла. Кені ұлу түріппіт маяғатты бәрт қара бұлығас өйін күйін күдіғын олар бұт олығын сырдатыр саңа компьютеріне оңнюны оңырын тағарды. Бір әйкерің анал программаға таған 2D форматтағы үстігі мәқтәғы компьютерді оңнию бұра егінен Валерия Захарова бүтін Россиядағы Вернадская ағыларға сетігілі әқті күтінна. Саға бұра ек ұраты национальный тыынынан өретер итер үсқоғанынан біліңе кәмге ордық солталағынан бәлетінне. Научно-практика конференцияға оғы бәйтін интерегирин, он ого бейте оңырын тахар бұл продукты дұғықты түхе білерін, түхе шүді көміскүріттен еген таққар дейіні. Маяғатты оңю салғы оңырылан аны 3D форматтақ мобильный приложениеға көхуіға. Маннық бірайы қаптыра оңюны кен әйгеға тахаран, ұлығын историетін сырдатар бағата олыққа керерігер бағарабыд. Екатерина Захарова, Петр Аргунов, Саха телевиденеті Усалдан. Бүйінгі сонымы тетінік болғымтығы тейін мақтаны бұн. Өсі түгіл үле әйе саз бұрағынығынан әғарделейбін. Онына бігігі интернет канал бұтығар керенгет әлбәқ сонуны көтіппәкке көрі құтын сөп өте кәне бұғарабын. Әтәңгі болың көрсеққа дейлі.